Agarup upat taga-sota pagadalan iti Ilocos Norte maipaayan iti moderno at telebisyon. Ken Sunflower and Mulberry Farm iti Laoag City, barong atraksyon iti publiko. Dagita ken Damdamag iti Region 1, isang bahay ni Angel Kim Pengosro. Iti Ilocos Norte, nang ipaay ti probinsyal a gobyerno ti sangagasot sangapulo ket may nga interactive televisions ken Smart TVs kadagiti elementary ken secondary schools iti probinsya tapno mapabilag dagiti silid pagadalan babaen ti digital a teknolohiya. Agatad iti 74.6 million pesos manipod iti Special Education Fund ti gobyerno a probinsyal. Panggap na ang maipaayan dagiti pagadalan iti moderno a teknolohiya, amang suporta iti ad-adda a makaawis, interaktibo ken addaan kaipapanan a padas iti silid pagadalan. 382 a public schools iti probinsya ti manamnama a maipaayan iti digital tools, tapno makatulong iti teaching ken learning process dagiti manursuro ken estudyante. Kabayatan na, para kadagiti nausam iti nature, good news! Nailukatan ti kabarbarong atraksyon a sunflower ken Mulberry Farm iti Barangay Suyo, Laoag City, apasot ti agrotourism program ti syudad. Makita dito'y dagiti agkakapintas a sunflower ken mulberry, a mabalin pa'y aramanan ti bunga na. Mauawis dagiti kailyan a sarungkaran ken kitaan ti barong atraksyon, gaputa ti blooming stage ti sunflower ket dualaeng alawas. Iti Ilocos Sur, kas panangrambak iti 107th founding anniversary ti munisipalidad ti Lidlida, maramrambakan met ita ti First Etag Festival. Manipod karagiti nanamay a potahe a naipaltiing iti etag aging ka iti nabiyag nga espiritu ti komunidad, ti piyesta ket pudno a pamaneknek iti kinasyasino ti Lidlida at itawid, raman ken panagpanakkel ket agtitipon iti maymaysa a di malipatan a selebrasyon. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.